ungenisa washumayela kabantu bemlandeli yabo. Amen. Yeva sinasa. Then washumayela pha kubo beva waqomba ugqibile ushumayela nabo. Amen. Amen. That is why ngokuthi pha verse 3 wathi ke pha verse 3 akupheza ke ukuthetha. That means usegqibile ushumayela kwabantu betheni abemlandeli. Amen. Hallelujah. Amen. Wathi akupheza ukuthetha kwabantu bajonga kwabe ngobe beloba oPetros. Amen. Abe bebeloba usuku bonke abafumana nto. Amen. Jonga pha kubo. Amen. Amen. Wathi wathatha umnatha bawufaka enzulu Amen. phaya emanzini. Ithi kuSimon khwelelisela enzulwini lihlise umnatha. Amen. Amen. So that means what ungangena endaweni engathi inzulu kakhulu. Amen. Amen. So ukwelisa kwabomnatha bakusendaweni enzulu baloba bafumana ifish kodwa basinde komkhomba bacaba ngathi bathola inqabo iweight ninzi ifish abafumanayo. Amen. Amen. And uPetros ukuthiwa why njalo inqaba eva izinto abayika Yesu. Amen. So kahle indawo efirst inqobo lengana namhlanje le ilapha ku verse 4 lithi akupheza ke uthethe wathi kubo kuSimon khwelisa